Omo khe tongma ang oro bisiliya bwlang bwlang rok khe. Kisa riyok si sika. Omo khe top cement ni mamani Black Tiger ni khe manliya. Mai paijak mistri rok chai paijak. Locket chabi locket tamo khe. Top cement. Kolom kaisa ma. Kolom o swijak. Top cement. Hello everyone, welcome back to new vlog. Hwnkhe tei jotono phung kaham. Tabuk khe o saka digi manwi machine box ta bono nawani thang tongo. Hwnkhe ani loge tei khoroksa tongo, bo ani assistant. Start khai di. Are, neutral rodi ko, gear rok si. Hwnkhe tabuk lama o sokphuru hwnkhe norokno phunukgwi sinai ta. Bo chalok tong. Thangdi kisa motor twlwk twlwk thangdi. Bo chalok tongo. Chwng tabuk machine rok dabai di, haino hai thanglai phini hai ta. Yang assistant start ma rwgnai bo. Khe thanglai phaigra nw, khe oro sogwi tikhlai phuru nw phunukgwi sinai. Hwnkhe ta khe machine no tongwi rwi phai, nok sok phai laha, nok sok phaiwi tabuk mairok chabai hwnkhe o tok bwsa rokno o nok kotor twlang phi sinai ta, borok oro kesajak tongkha, kisa tosa bai laha hwnkhe ba tabuk. Tokno o chwrai sani oro twi phila hwnkhe borokno le oro nogo twi phi. Hwnkhe oro nogo twi phila hwnkhe borokno tabuk oroni tola hwnkhe o tei kaisa oro twlangna nok kotor. Hwnkhe nok kotor tok kisa tongkho ba. Bono sewi amo boni bikhirok ma huknai ta. Boni bikhirok hugwi sewi omo ma khainai. Borokno norwi ang omo ma khai phi sinai ta, bwsarokno ma twlang phi sinai ta. Hwnkhe bachai phai tongya. Ang nai tong lang kho. Ware wakra. Bachai nahala. Bachai. Nahala. Ih. Hwnkhe ta mai chagra mai chabai tok se phuru hwnkhe norokno phunuk phi sinai ta. Tabuk khe dogano sogwi phila ha, ta o dogani kisa manwi tisajaknai rok ta amani dogani, boni manwi kisa tisajaknai rok baksa chwng tok rwlaimani. Le, omo tok rok baksa tak or bising manwi danai ha ta. Dogar, dogar sa si, tes ma khe boni. Ha. Oro fruity dajak kaisa. Hwnkhe omo bo twi phimani. Tini ba sena deng khamo, buisu deng khamo, omo confuse wng pai. Hwnkhe oroni ang swnam baiya de. Hwnkhe ang oro hoda mani tabuk. Thok tete se ble. Omo khe tongma ang oro bisiliya bwlang bwlang rok khe. Kisa se riyok si sika. Tongma rok srojak. Ta khe cement order khaimani sok paila ha gari bai. Hai sing tongla khe mole mwkhra. Hwnkhe oro khe chini cement godown ta. Khali wng paila, aphuru paila ha. Hwnkhe tabuk omo cement borok hwnkhe labour phainai, labour phaijak ta borok borok tikhlai kwlangnai. Hwnkhe khoroksa ni go thaisa khokbrwi ma rwo. Borokno labour khoros ta. Hwnkhe tabuk oro bwswk bosta tubu khaisi ta 500 no 200 khan kwcharmani bwswk khan o sokphainai se maliya borok sama sinai. Hwnkhe omo laibai malai phi sinai. Miya phuru ni mai omo tini se surujaknai, miya phuru borok kwrwi hwnkhe ba. Oho. Omo tari. Amo no dai lai sinai de. क्या बोला तूने? Watwi de sibra nai ta. Kaisa rodi siya nanai. Mana tana manai sakhe de. Tana manai ba pai manai. Naya. Pais manai. Painai khe mai hai khe aswk basa ma khainai 20 bar. Aswk basa khaidi 20 bar. Khok phano nai ko. Ha khok na khe bo nwng pap manai khe. Nwng Kaitorni kiriya de. Omo kaisa nana. Tabuk khe chwng mai chini mai sukru bagwi tago tei khoroksani boni ta miya phuru horo rwkamani, bono toi phai phila. Amo Ajla para o hwnkhe ta watwi se wai tong khere khere. Aswk le bang ya. Watwi wai tong ho. Hwnkhe hai tini salsa pailiya mang pailang khe ta hai kheno dugan rogo bo dugan tang phila ha hwnkhe, dugan o ta watwi phai hwnkhe sibra de ta bauli de hwn bwtwrwng no khai phila ha ta dugan ni ma hwnkhe khaiwi twma. Hwnkhe bono khaibegwi tak diponi bwswk baji kha deta kai tong ha. Deta ya deta bo. Hwnkhe deta kala ha. Tabuk khe omo tak tongri bile hwnkhe bono nok thang bisnai ta nok thangwi mairok chai srasa rest nanai hai khe sari di watwi waliya watwi thakpa bile hwnkhe tok se sinai tok se nai hwnma bo tok se maya kho. Hwnkhe thok bo naini hwnmani thok bo nai maliya wng tong phila wngkha. Tabuk nogo sok phaiwi srasa rest mana sinai ta mairok bo chajaya kho ba. Mairok chawi srasa rest nawi, teisa sari digi hinkhe omo khlai phisnai. Tok se phisnai ta yang no yang omo bwsano kotor twlang phisnai ta. Hinkhe nai tongdi nirok, bwsano tok se phuru hinkhe direct phunuk phisnai ta. 1 hour later. Sari ni chaita baji tong watwi se phainai le hwnna. Nokha kosom kosom pa. Srasa sarigo omo di guri tongphaimani ta kheto digi. Hai nok sing hasongma se hai nokbar kutung ma hwnkhe ba hwnkhe tei tok rok no bahai nai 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 phaimani ta. Bahai rwng baikha. Paini hai tei kisa sing si kwbangmani kwrwi kha. Omo tok rok tabuk dam se komok tongo hwnkhe ba phal o bai sinai hwnmani si. Tini sena de, sena de buisu de tong goria ni ang bono aswk si sok ya ta. Hinkhe bono tabuk phal o bai kheno bui na phainai rok tabuk khe kwrwi kho ta. Tini kwbangma bui na phai bile tei kisa tong si painai hwnle. Hinkhe omo chini pukhri kwra. O nokha solangma watwi phainai le han tini le. Current sa stage phuru thang pai mai ma hinkhe kophlo sima pai sigi nok bising. Tabuk khe omo torok no tok, tok bwsa rok no ta yang kotor digi sei twlang tei hwnmani no watwi rwma bai lang borok no ada rok twi rok rwbai mani. Omo khe borok no tabuk twi rok ada rok rwbai jak omo rwbai doro ta. Hwnkhe watwi se phai tong ha. Wow. Aswk din ni kwdwkma baksa le kwbangma watwi naising tongnai tongbai na. Ang to watwi naising ya no. Omo swk khe phai tongkha mungsa kok kwrwi. Current sa sisi thang paiwi tabuk mwnakma sing pai si tak room o hala hwnkhe ha tungmani lwngkang. Taila rok phiyok tongkhe nokbar phai nokbar ni dula rok habai bwlai hwnkhe hai taila rok phiyok ya te. Tabuk oro thang se kiri ta thung yak rok si tei bwlai hani. Ri rok bo baksa sibai le hanta. Bai thang sinai tabuk omo dogar rok kholo maliya bo kahai ma thang sinai khar. Twi rok bo tukjaya kho. Ai je phung ai khe nokhala mai chawi nokhala ha, hwnkhe samung rok je mama rok khaila hanta, hwnkhe samung rok khaiwi pai diporo phaila diporo sok pai mai chala ha, mai chabai la hwnkhe tabuk tok ada omono tok rok no senai hwnmani no watwi phai paila hwnkhe ba diporo hwnkhe satung kwpra ma borok no lengjak rok maya ta, borok lengjak la hwnkhe thwi pho pai borok ni aswk borok ni sok twi kwrwi ta bwsago. Hei. Mole watwi si rai rai ni hwnwi. Ani gamsa rok rali yang to. Pa. Chini nok paithoya kho omo kitchen room khlaimani ta. Omo paithoya kho bahai ma tongo ha. Yang nai nai gran bahai bo. Hey! Hey! Tak omo bo nok swnai tongmani, omo paithoya kho. Sudu primer rok simi rwbaijak ta, hwnkhe tei taila rok thepajak. Hwnkhe bisingo hwnkhe dogar tei lanwi thepajak kho tongo. Yang chini gate lama. Gate jephru phuru wang wang se gate o. Nok rok bo hai hai mano sibra bai khana khe. Watwi sibra bai tongbai la hana khe kisa kisa. Hwnkhe tabuk twi rok tuku gra hwnkhe twi rok tukugwi pai sinai ta. Jekhe pa twi rok bo tukuo ba ta tangba. Hwnkhe tini ni video omo swk jora wng sinai. Hwnkhe norok no tok sanai samung tok rok themaliya ba. Hwnkhe video no aswk jora khe khlai lai khe next video chwng kaisa malai lainai. Tata, goodbye.